Tervist siis kõikidele vaatajatele! Olen täna tulnud siis Vaitse ralliparki ning nagu te näha võite, olen siis alustamas simulaatori testiga, mis siia Vaitse ralliparki toodud on. Testin mänge nagu Air Factor ja Richard Burns Rally. Ja hetkel olen see üksi tulnud, aga tegelikult tahaks kellegi koos testida. Aga kuidagi... Oh, Belli! Tervist! Paneme kohe sulle natuke seda, vaata, just see, mis praegu toimus on, see jonksumine. Me paneme seda juurde natukene, et sul rappuks auto rohkem veidikene. Sul liiga vähe, vaata, liiga vähe raput seal sees praegu. Tule pane maailma veistel läheb. Sõidan. Pidurdama hakkasid, et sa arvad, et tegelikult pidurdama nii kiljem. Mul on midagi, nii on ma näe. Pane rants röö, teeme võidule. Kuidas tunned, et siin on? Hullem kui... Keviniga jõudnud siia Laitse rallipargi seminaariruumi ja Kevin, pikka aega pole sind näinud, et viimati siis saime Viru keskuses chillida koos niigida ja kus siis rääksime natuke juttu, aga räägi, et kas sul on siis hetkel puhkus käimas nagu Formel 1 pilootidel, et algas siin ju pikk ühekuune suve puhkus kõigil, et kas Formel 3,5 pilootidel on samamoodi mingi ühekuune puhkus ja kui on, siis mida sa kavatsed teha selle puhkuse? No jah, praegu meil on viimane etapp oli Moskvas 3 nädalat tagasi või 2 nädalat tagasi, siis nüüd järgmine etapp on alles augusti lõpus ja põhimõtteliselt 5 või 6 nädalat oli 2 etappi vahel. Eks meil oli ka suvepaus. Ja praegu sain 8 nädalat Eesti tulla
nädalagisem puhat, nüüd uuesti pean treeningutega alustama ja pühapäeval sõidan Prantsusmaale väiksest treeninglaagrist. Treeninglaagr? Jah, füüsilise treeninglaagr, mitte sõitmises. Mingi personaalne treener on mingi öelnud sulle, et ta läheb sinna laagrisse. Pumpad seal mingi ennast ülesse, siis lähed ja saad kohe esimese koha või kuidas? Ei, meil on seal programmiga kõik, kes seal meie lootusjuhi programmis on siis... Ah, nüüd kõik teha? Jah, kõik saame kokku ja siis meil on seal nüüdkane väikene treeninglaagr viie päevaline. Tundub päris laagisega. Mida sa üldse Eestis teed siin, kui sa jõuad? Ma tean, et sa pikemalt aeg oled, siis on viisis varu saanud. Et sa Eestis sa vist väga tihti satud? Väga tihti satu jah, mingi. Ütleme, äkki kuue nädal jooksul nädal umbes. No pooledes kuu jooksul ütleme korraks saabumes nädala. Olenud korrakest vahepeal see pikem, nüüd olen kaks nädalat, aga praegu on suve roos ka ja siis ma olen järgmine, kui nii pikalt saab on juba detsembris. Nagu aru saan, siis sul järgmine sõit on Silverstone'is augusti lõpus siin, et räägi, kuidas sa üldse tegelikult võistluste jaoks ette sead ennast, et kas hommiku ärkad võistlussõidu ma ei tea, võidusõidu päeval ärkad hommikul üles, kaks muna klaasi sisse, nagu roki jalla ja siis hüppad kohe vormelesse klaas põhke ja lähed võtad esimene kaa või kuidas sul võistlus hommik välja näeb? Pigem alustan vaikselt, et üritan võimalikult kava magada hommikul, kui turvalifikatsioon on kell 9, siis üritan võimalikult kava magada. Kas sa suudad üldse niimoodi? Pinge peab päris suur, mis tuleb niimoodi. Vist ikka on, kui sa üritan mõelda teistele asjadele. Saad ikka magada, jah? Jah, siis sa pea hommikul magad võimalikult kaua, siis sa oled rohkem kohanud välja. Ja siis teed mingi kohvi ja mingi võireva ja siis läheb peale. Okei, et mingisuguseid närvihooge ei teki või sellised, mis saaks väikse närvi sisse või sellised jõu, et rahulikul oled? Olenud korrast vahepeal tõesti, oled taaselt siis, kui sa eespool startid, siis nagu on väike, kui sa kuskil keskelt näeval, et siis ei ole nagu mulle vahet. Okei, see on nii. Ja nüüd see... Praegu ka mul on kokku, et siis pole nii hea kohal see, kui mul ei ole nagu... Põhimõtteliselt minu jaoks mul ei ole... Ei ole mingit suurt pinget. Ei ole nagu suurt pinget ja see saab täiesti pinge olnud sõita. Nagu sa just rääkisid, siis sa ei ole nagu enda jaoks rahul hetke kohaga ja siis saad nagu sellise pinge vabalt sõita praegu. Nagu nägime, siis Venemaal sai poodiumile täitsa, et... Aga mis mind huvitab ja ilmselt palju see vaataja ikka, et palju siis naljalehed räägivad igasuguseid jutte, et ma ei tea, kas Kevin on kaotanud enda võime sõita või siis enam ei oska sõita või mis iganes, et tegelikult see oli ükski see asi vasta tööle ju, et räägi täpselt, mis probleemid on hetkel sulle, et esikohtas ei ole tulnud või? No meil on, ütlema olnud see hoog, on päris palju probleem, et iga etab põhimõtteliselt on midagi kaitki või midagi lagunud, kuna see aasta on uued autod, siis kõikidel on uued jupid ja nii palju on tehnilise vigude autod, et kui sul lihtsalt on natuke vähem õnne või õige laad jälile teatud autoprobleemidel, siis sa lihtsalt teabki üks nädal vaes põhimõtteliselt läheb juba selle lõhta ja kui sul on nüüd üks järgmine probleem järgmine laad, siis läheb. Jääb kerned olas juhtu. Ja siis põhimõtteliselt on tegelikult auto võib-olla selle vormeliga probleemid, et mitte sinna enda või mingisuguse suhtega tehnikuga, et lihtsalt vormel... Ei, ma ütleks, kindlasti ma saaks ise ka oleks päris paljuselt sõita, see on paremi sõita, ma ütlen, ma ise nüüd 100% hästi ole sõitnud, aga tõesti on olnud ka suhteliselt palju vigu auto küljes. Loetavasti tehnikas saad selle kõik autoga korda ja loodavasti võidud hakkavad tulema veel see hea aasta. Aga räägi tegelikult, et on sul mingisugused plaanid juba järgmiseks aastaks ka olemas? Kuhu kavatsed edasi jälgi minna, kas tuleb siin? No selles suhtes, et see aasta või ma järgmine aasta tõenäoliselt jätkan samas sarjas, kuna see on üks sari põhimõtteliselt tehti ühest allpool, siis on nagu raske kuhugi edasi minna. Ja siit tuleb teha võimalikult hea tulemus selles sarjas, kui seda kui edasi lõikuda. Tegelikult sul on suhteliselt head sansid, et oled ülimalt noor veel ja väga kiire vend, et ma usun, et ei ole väga probleemi. Siis ma peastasin siis äkki F1.
äkki keegi kutsub sind testisõidule. Lääre on väga taavi. Nii on tõesti raske öelda. Põhimõtteliselt on vaja see oval lõpeta nii hästi ära kui võimalik järgmine oval. Järgmine oval paned kõik etapid paned kinni ja siis läheb Fernando Alonso kõrvale ja siis Fernando Alonso küsib, kus kohas sihuke nüüd oli. Päris nii kõrgelt see asi ka üksi käi, aga tõesti... Üritab parima on tõttest ikkagi. Kindlasti jah. Nii, üks asi, mida ma tahtsin küsida, on rehvi säästmisest. Ma tean, et rehvi peab säästma ja peab oskama säästlikult sõita, aga kui võidusõit algab, mitu ringi sa peaksid sõitma niimoodi piiri peal ja millal sa oskad üldse niimoodi kontrollida neid ringe, et sa tead, et keegi sust mõõda ei sõidaks või midagi, et sa saaksid samal ajal rehve säästa. Kuna keegi on sul just mingis, ma ei tea, tavaliselt sekundi kaugusel, et siis pead kogu aeg minu arust maksimumi peal sõitma või kuidas sa kontrollid seda olukorda? Põhimõtteliselt meie sarjas ei ole nagu nii suurt vahet, kui nagu FVL on rehvide kulumisel. Eks siis meil on vähem rehvkulub sõidulõpuks ära kui FVL. Ja me saame peaaegu kogu sõidu pingutada maksimumiga. Ainuke asja on, mille sa peab mõtlema, on see, et kas sa oled nagu eritad sõidu alguses kiire olla, siis sul sõidu lõpus rehvkumene üle, et sõidu lõpus aeglasem. Või et sa oled sõidu lõpus aeglasem ja sõidu kesk- ja lõpuosas, et saab õigele töötemperatuurile, siis sa oled kiire. Ja meil on veel see, et kuna meil on sõitud ees limiteeritud TMS-i aeg, ehk siis kui kaua tagu tiibas on lahti hoida. Just, et võid üks kõik kus kohas. Pigem sellega tuleb lõpus vahed, et kes on kõik ära kulutanud ja kes on säästnud. See TRS siis mõjub päris palju nagu või? Oleneb aladest ka kindlasti, kus on pikad sirgad, siis seal on nagu mõjub päris palju. Kui sa jõud sõidu lõpipoolest, et sõita päris palju kiirema ringi öelda. Sõidu võit, et siis rehv ei kulu nii kiiresti nagu need Pirellid seal FPS. Järgmine küsimus, mis ma tahtsin küsida su käest, on vihmasõit. Räägi, kas sulle meeldib vihmasõit rohkem või kuivalmel sõit? Kui näiteks vormelis peaksid võistluspäevale minema, kas sa eelistaksid vihma rohkem või kuivalada? Kui ausale, siis paar aastat tagasi mul väga vahet jõud, kuna mul väga meeldis vihmal sõit, et mõks üldjuhul hästi ka vihmas. Siis viimasel ajal, kui meil on kvalifikatsioon ja mingi sõid viimes, ei ole millegi pärast selle nii hästi lentse, aga viimasel ajal ma loodan, et on pigem kuiv. Aga paarast tagasi, siis sa sõitsid minu arust vormel 2.0 klassis, äkki see erinevus tuli seal? No ei tohiks üldjuhul tulla, kui sa lähed klassis edasi, kui sa lähed, et sa oled viimas hästi lents, siis sul üldjuhul peaks saama. Ükskõik klassis, okei. Aga räägi, milline see tunnetus on, et võtame näiteks tava auto, millega lähed linna peal sõitma ja hakkab järsku vihma sadama, et tunnetus ikka sama hea, et nagu varem, et midagi erilist ei muuta, et kuidas on vormeliga näiteks vihmasel rajal sõita ja näiteks võrreldes isegi kardiga, et siin hobikardiga saab näiteks Laitse rallipargis saab sõita ka vihmaga, et ka nädal tagasi sõitsin ise siin vihmaga ja päris hea tunnetus oli rajal, nagu et ei olnud nii hull, et kuidas vormeliga on, kas siuke peab väga pinges olema ja närviline olema selle? No, kui olen muidugi vihma tugevusest, kui see slikiga vormeliga vihmades sõita võimatu, kindlasti see kohal on spinniks ja selliselt oleks võimatu rajal püsida. Aga kui sul on kõva vihm ja sul on vihmarehvil ja isegi mõned nagu VR jooksevad üle rää, siis see kui sa sõidad seal sirgelt üle, siis sul võib tekida vesiliugi ja siis sõidad lambist kaas aega seegi. Ma olen seda tunnetanud Laitse rallipargis, siin kõige parem tunnetus üldse vihmarajal, et käisin ka nädal tagasi siin ja just tean, mis asi see vesiliug täpselt on, et kui sõidad üle veeloigu ja siis lihtsalt rehk ei puutu enam maaga kokku, et sõidab lihtsalt vee peal, mis kahtab kohe igasugus juhitamise. Aga vormelis tegelikult on ju isiklased jooned sisse tehtud sinna rehkile. Kas see aitab siis midagi nagu vihmarehkid? Kui nüüd aus olla, siis ma kardis ei ole kunagi tunnetud vesiliugu. Jõna. No võibolla see on kindlasti vaata, ma arvan, et seal on, aga kui see ikka see vormeliga, sa tunnetad seda võibolla suure noobelt see, kes lõmetas seda rohkem. Sul ei ole mitte mingi kontrolli teatud kaotule, siis see läheb kuhu teise päeva.
või, aga vormel ühes suudavad sa kuidagi sõita, siis ma vaatan nende vihmarehvidega. No, kindla, aga neil viimased etapid, ehkki siis kui on kõva vihm, siis peatatakse seadus suht võimata. Kõva vihmaks saab sõita, kui on juba liiga palju, liiga märg nädalas, siis on võimata. Nii, aga tuleme vormel ühe juurde siis, et mind huvitab, kas sul on aeg üldse vormel ühte jälgida ja kui sa jälgid, siis nagu ma eelmest intervjuust aru sain, siis sulle meeldib kindlasti Lootuse tiim ja Kimi Räikkönen jäätise mees, et kas sa siia maani elad Räikkönenile ja Lootusele siin kaasa ja kas sa jõuad siis vaadata neid vormeli etappe või kuidas sul sellega istub pühapäeval telekat ja võtad ühe külma õlle lahti ja siis mine Räikkönen! Spordimehed ei ole õlutanud, eks ma kindlasti istun hea telekaid ja ma vaatan vabatreeninguid ja ma vaatan nüüd VP2 ja VP3 sõitu, et siis kui on FB nädalavahetus, siis on minu ka nädalavahetus sisustatud. Päris huvitav, peab korra sinuga koos vaatama tuleb mind etappile, siis on saab korda tulla, et mine Hamilton! Inglismal on eriti hea vaata öelda, sest see kannab kõiki üle, mis FB nädalavahetusel toimub ja ülekanad hakkavad tunne ka kaks tundi ennem, et BBC peale ja siis sul veel seda. Okei, aga siis siia maani Räikkönen meeldib kõige rohkem ikka? Ma ütleks, et ma eelistaks kedagi Lootuse tiimis otseselt. Keda sa siis eelistad kõige rohkem praegu uurimisest? Ma arvan, et Alonso on see vaid kõige paremini sõitnud. Aga siiski, kuna ma olen Lootuse ülmad tiimis, siis ma olen loogiliselt võttes nende poolt. Selge võtta, aga vaata tead, et Alonso seal teeb mingi ime trikke, saanida, aga tundub, et Ferrari vist on Ferrari ilusti käima saanud, et aasta alguses või täiesti, ma ei tea, ei kuskil ja nüüd. Oleneb etapist ja vahepeale ta on nüüd päris kiired ja vahepeale ei ole. Seast see kohe nagu vahel. Mina olin nii sillas, kui sillas olla sai, siis kui Austraalia etapp läbi, et nägin, et äkki tuleb Lewis Hamilton järgmine tiitel, aga jumal aita, mida need McLareni tiimivennad teevad seal. No tundub, et nüüd hakkavad vaikselt kappu jälle tagasi saama, et võit tuli jälle. Aga kuu aega puhkust, et ma ei suuda oodata, ei suuda pingelseks küsuma. Loodetavasti viimastel etappidel läheb teda pingelseks. Aga ühte asja on nüüd näha tegelikult, et võrreldes eelmise paari aastaga, et tohutult koos on kõik tiimid. Et midagi on muutunud. Ilmselt selles suhtes on hea, et kunagi niukas toa ei ole enne olnud. Ma arvan, et see on kuna nii palju igast reegleid limiteeritud ja sellepärast püsivad kõik tiimid suht väikses ja vahemahemikus. Läheb põnevaks. Läheb. Aga liigume siis nüüd mängude küsimuste juurde, et räägi, viimane kord kui küsisin su käest, siis oli Call of Duty fan, aga äkki sulle on midagi juurde tulnud, mingi uus mäng, mida sa oled avastanud enda jaoks? Heroes of Might and Magic või midagi? Kindlasti seda mängu mitte, aga ma ütleks, et ma olen eriline Call of Duty fan. Lihtsalt see on see, mida ma vahel vabalajal mängisin. Kui nüüd, kui hooaeg on peal, siis nii palju seda vaba aega ei ole. Vahepeal mängin nädalavahetus, et Need for Speed ja... Jaa, LFS-i. Rääksid mingisugust enne mulle, et mingit huvitavat asja meeldib sulle teha? Ei, seda ei ole siin rääkida. Okei, ma ei räägi ka seda siis. Aga mingid muid uusi huvitavad mänge ei ole nagu uurinud, mis nagu... Kui jaus olla, siis mitte. Päris palju tegemist praegust altses pole nagu... Aigressingud sõidad ikka. Seda ei ole ka väga arv, võibolla kolme kui jooksul ühe ja kaks päeva vähem. See tundub, no saame kõik aru temast, et sa siiski esindad Eestit ja vormelis, et ma igavesti loodan ja usun, et sa suudad sinna vormel ühte välja saada ja ega mängutunnid võib natukeseks ajaks eemale jätta. Siis kui vormel ühte sisse saad, siis mängime vahepeal mingisuses matchis. Liga for Speedis ülegi. Aga GTA-st oled neli kuulnud? Ma kuulsin, et see uus GTA võiks varsti välja tulnud. Kuidas sa, mida sa viimati GTA-t mängisid? Millist osas mängisid? Kuidas ma mängisin seda? GTA 3 või see viimane on? GTA 4 on viimane. Ah jah, 4, sorry. GTA 4 mängisin just seal. Mul sõbral on, mu korterikaasel on see
on see Inglismaal seal PlayStation 3 ja siis ma mingi tund aega mängisin ja üritasin lihtsalt, kes seal nüüd ja kes saab rohkem neid tärne ja mis iganes seda. väga huvitavalt praegu ütlesid, et täpselt sama asja oli minul ka, et ma hetkel olen tegemas siis Grand Theft Auto ajaloo videot, mis peaks mega nädala lõpus valmis saama. Et kui sina rääksid täpselt seda sama juttu, mis sina praegu rääksid, et mis aasta või selle 2000, kui ma endisime esimest Grand Theft Autot sõpradega, siis ka nii, et peale kooli koju sõbra jõuda kuskil ja siis istusime kahekesti maha ja siis üritasime, kes kõige rohkem tärna saab, kes on kõige rohkem ja paremaid relvi mingi ja siis kes surma sai, siis vahetsid, võtsid läpaka endal teisk sulle ja siis ülesid. No põhimõtteliselt sama ajaga, ma väga kaua jätnud, no, mingi tund kaks mängi. Noh, see ei hea. Aga olime siis ka samas täna ju seda Laitser rallipargi simulaatorit siin testimas, et ma ei tea, kas sa ise oled siukse simulaatori peal kunagi sõitnud, et ma ise, mul endal on see Logitechi G27 kodus koos Play City tooliga ja kogu aeg istun seal sees ja sõidan ja väga mõnus kogemus, et aga see, mis ma täna siin Laitses kogesin, et see oli midagi erilist minu arust. Kas sa oled ise kuskil varem niimoodi siukse seadavõtlusega sõitnud? No. Ma olen jah Lotus F1 simulaatoriga sõitnud mõned korral ja siis mul on ka kodus Logitech G27. Ja siis ma arvan, et Lotusel vist on seal iga pere ootusel natukene parem see simulaator kui siin võibolla või? See on teistmoodi, et Lotuse seal sa ei saa mängida näiteks rallimängides. Ainult nende ehitatud ühte mängida. Ja neil on vist see AirFactor Pro versioon seal ilmselt. Just, et kui keegi kedagi huvitab, siis palju formuli tiimid just testivad enda masinaid AirFactor Pro mänguversiooniga, et mitte tavalise AirFactoriga. See Pro müüakse just tiimidele, mis on siis äärmiselt täpne ja saab ise lisada sinne igasuguseid telemeetri andmeid. Aga jah, et tulles siis selle tänase simulaatori juurde, et sõitsime siin kahte mängu, et Richard Burns Rallyt ja seda AirFactori F1 moodi. Kuidas sulle meeldis, mis muljed sa jagaksid sellest? Ei, päris pulli oli laste ajal sellest, et... Ma vaatasin, et sa mingil hetkel sa tahtsid välja hüpata juba või siis lihtsalt rappusid seal? Pigem lihtsalt rappusid sellest, et seal läheb, kui sa paned need... Kui sa paned mängul settingud põhki, siis päris hulus rapputaga ja siis olen nagu päriselt seal auto sees. See oli kõm. Ja siis kui laksu vajad, siis on eriti hullud. Jah, see oli küll pulju. Eriti Richard Burns Rally, see oli küll selline tunne, et no nii kohutad lihtsalt rappus seal, et kartsid lihtsalt vastu puud sõites. Võibolla see ongi jää, et siis sa nagu ei saa tegelikult võibolla sulle kohutunne veits. Just, et hakkad väitima, sest asjad. Tavaliselt kui kodus istume mingi G27 taga sõidan, lihtsalt iRacingud sõidad, siis sul ka nagu mingi tohutunnetulat ei ole. Aga siin siukkad nimoodi rappused juure. Suure hoobelt ka, kui on vaja kuskil pidurada, siis silma viskab päris ruutu ära ja päris hästi näed, kuhu on nüüd pööranud. Just, et kuidas sa ise muljetad, et sa vaata ise mängid ka vist G27 kodus või mis sul tooliks on kodus? Jah, G27. On sul see PlaySit või on sul lihtsalt... Kus on tool? No PlaySit, ma arvan, et PlaySit. Ei ole, tool on tool. See on nagu loo küljes niimoodi. Jää. Aa, küll, keegi ei ole sul kinkinud midagi või... Kõiks mitte. Okei, no vaatavasti jõulumaja toob järgmine aasta kui see aasta. Aga kuidas sa siis võrdled seda kogemust siin tänasega versus siis kodus, kui seidad, et mis oli suuremat vahet sellist? Kas aitas sind kaasa või pigem siis tegi sind aeglasemaks? No seda on nüüd raske öelda, et me ei proovi niimoodi, et proovime ilma ja proovime koos sellega. Aga ma arvan, et kui seda täpselt seadista, siis võib see olla päris ligilähedane, kuidas päris elus asjad toimivad. Just, et siin nagu ma aru sain, siis vist ilmselt iFinity tehnoloogiat kasutati kolm monitori ees, et ilmselt iFinity tehnoloogiaga ja siis see sinna üles laisti. Ma ei tea, ma ütlen, et ikkagi tibakene häirivad need seinad seal ja ei pane tegelikult neid teisi monitori tähele, et siiski nagu loeks kõige rohkem, kui see oleks üks suur
monitor vist ees või ma ei tea, nagu külgede peale ma olen nagu kordagi ei vaadanud ja nagu ei oleks üldse mingit kasu. Ma ei tea, kas endal oli selles kasu? Natuke, ma natuke ikka vaatab, kui ma hakkan varem kurvi järgi, mis ma järgin nagu sisemistesse, aga selles suhtes, et nagu sinna kõige äärde see nagu väga ei ole. Ma vaatasin ise ka, et see nagu just kõige paremist ei olnud, aga samas midagi halb ka ei olnud, et monitorid võibolla oleks võinud tibakade suuremad olla, aga see ka nagu ei häirinud väga. Et väga hästi või tegelikult kurva võtta niimoodi, aga see hullu moodi raputab sinna ikka, et see force feedback, mida te siis roolis saate, et see tundub selline kõki-möki selle kõrval, et lennutas suht korralikult, et siin tehnik pani ka meil ju, siis kui Richard Burns rallitakse on praegu, tehnik pani meil mingi eriti kõrge seata sellele force feedbackile, mis selle toolil on. Ja siis ma vaatan, et sulle mis meeldis seal päris hästi sõita. Ei, suht lähel jah, mis on natuke veel sõitis ja läks juba. Jah, me jõudsime tegelikult suht hiljadama siia Vaitsa ralliparki, et oleks võibolla varem tulnud päeval, siis arvan, et ma läksin mingi mitu tundi ka praegulikult mängid seda. Aga tundub, et peaks mingi päev äkki tagasi tulema, et natuke pikemalt sõitma, et mingi korraliku sessioni tegema, mingi joogi tule kõrvale, siis lihtsalt lunnata läbi. Aga ma arvan, et kelle päris just läbi võtab ka, et ta väsitab ära ja ma ei tea, mis ta väsitab. Keerab, viskab sõid igate pidi, sõda käib, ma ei tea, mingi 3000 korda, siis minutas mingi, et... Sa oled rahulikult hingab. Suhteliselt raske on hingata, kui sa lendas. Minust kõige väga hull oli see, kui sirge peal tundsin just neid künkaid. Ja eriti vaata seal Kanadas, kus tulime, kus me siis sirgelt sõitsime sinna starti-finishi poole, kus see väike eskurg on, et seal sirgel viskas nagu hullult rappuma. Ja mingi hetk, kus see keerati natuke maha, aga kui ma seal tulin, siis oli ikka süüka tunne, et ma ei tea, sõidaks nagu kuskilt üle nende lamavate politseinik. Kuidas sa lõndunud sirge peal tunnetus? Võibolla jah, mõnes kohas oli natuke palju seda just seda rappumust, et on jääb üles alla selles suhtes, et ei suutnud enam keskenduda pidurusmaale. Ja need rooliseadud ei olnud ka tegelikult meil nagu suht kohased, et alguses sõitsime väga suure pöördi raadiusega, et see oli vii 360 või palju meil oli see kraadu peal. Päris palju oli. Päris palju oli, et ta oli jah, et tavast vormides on mingi 180 kraadi, selline korralik, et sa tunnetad ilusti. Aga meil oli pandud nagu suure ralliauto omad, siis nagu keelad, see on mõnus. Et see oli natuke raske, sellepärast me ei teinud mingi maailmarekordi ringi. Aga pean mainima siin, et Kevin ikkagi suutis üllatavalt häid ringe teha, niimoodi, et annet tal igatahes on. Et selle kohta ei oska midagi alba öelda, et jäin isegi... Ma pean ütlema, et ma jäin alla ikka. Vormelis jäin kindlalt alla. Aga jah, et mida sa lõpetuseks ütled selle simulaatori kohta, et kas tasub tulla siia mängima või... Kindlasti tasub keegi, keda selline asi ütleme huvitab või kes on seotud kuidagi ralli või autoringrääli, siis lihtsalt proovid ühe korra. See on nagu paisut lihtsalt sellist asja Eestis leidud, et lihtsalt enda lõbuks ma arvan, et on päris lahe. Jah, et tegelikult oli hind võibolla natukene kallis, aga kui mõelda, et Eestis on põhimõtteliselt üks koht on, kus seda saab testida, siis ostin tale miinimum pool tundi, see ei maksa väga palju neid selle eest. Kui te tulete mingi aastas paar korda prooviksid, et seda või üldse elus esimest korda proovite, soovitan kindlasti seda tunne, et järgi proovida, et see tunnetus oli fantastiline, kui on arvast nalja sai palju, aga nalja sai korralikult võtta. See küll, jah. Nii, aga tänan, et siis tulid siia, tegid nagu uue intervju, et rohkem ilmselt mul midagi küsida ole... See see. Ülesanne. Te olete mõlemad nüüd harjutavad nii Laitse rallipargi simulaatoris kui ka kardirajal. Teie ülesandeks on sõita ära üks ring simulaatoris, siis koheselt hüpata toolist maha ning joosta kardiraja poole, kus peate mõlemad selme tõmbama kombed ja pähe panema kiivri ning siis hüppama kardirooli ja sõitma ühe ringi kardirajal. See, kes kõige kiiremine suudab mõlemad sõidud ja vahepealse jooksutrenni ära soorida, on võitja.
ma arvan, et ma ei näe probleemi siin, ma olen just kiirem. Challenge. Challenge accepted. Let's go. Nice. Vaata, sellest, et seda joont ei näe, vaata täpselt. Peale seda, vaata nüüd võid seis määrda. No. Oi, esimene kord olad. No. Päris hästi. Button võttis Vettel ära juba see. Niimoodi kiiresti ei sõidata. No, pidus, ma tuleb, pidus, tuleb! Ole paha! Nüüd, jah, nüüd teeb ukse, oota! Ja nii, nüüd! 1.28! Nii, tule, tee lahti! Okei, peame ootama, kuni see mahalla tuleb siit! Ja nüüd... Kuhu te kiiret jooksad? Ma ei ole jälgi kiiret. No, kus komekas on? Okei. Nii. Special momentid Kevin Korjusega riietusruumis. Midagi siin piltu ei lähe. Tundub, et pois teab, mida teeb. Tundub, et kombekas on mitu korda parem juba. Ei tea ka midagi. Nii. Ilusti. Korralikult. Kiiver on ka Kevin enda oma. Kaasas ilusti. Ma ta ootab. Ma hingeldan ise nii palju juba siin. Nii. Rahulikult! Aeglaselt! Refid vilisevad. Noh, pole ammu jooksnud, et niimoodi veel... Täitsa lõpp. Korjus jooks nii eest. Korjus pani süükest nagu Sven Bolt. Tal on ikka võidu vaikalt suus. Tahab võita ikka. No nii. Tuleb. Kohele piirele ringile. Tuleb siit. Korjus sõidab täis kuuga ööl või õhtul. Nii. Ja aeg läheb kinni. Nii, vaatame kohe Kevini. Ringi aega ja selleks on 4.34 6.86 peaaegu 6.66. Nii. See on siis aeg, mille ma pean siin ületama kohe hakkama.
Lähme vaatame, mis Kevin räägib enda kiire ringi peale. Kas talle meeldis, mis välja tuli või mitte? No nii, kuidas tundus? Mul on tume klaas ees ja siis... Ei näinud välja midagi. See oli päris raske andus aru saada. Jäid ringi aega rahule või? Ja teine ring läks juba palju paremini tegelt. Pidi boks ära tulema. Ja tegelt oli lähe. Nagu aru saan, siis sa oled esimest korda seal rajal. Jää, kiks oli. Nii, Kevin siis esimest korda siin Laitse rallipargi rajal. Mis ajaks tuli? Vaatame kohe, vaatame paperi pealt välja. 42.941. See on siis teine, või no põhimõtteliselt esimene kiire ring, mida see on 742 kohe. See on päris kiire aeg, kaks mainima. Ralli läks? Ralli läks hea vähem. Minu arust. Mingi paar sektorist kaotsin läinud. Sul kindi. Ma see kindi. Ma ei saa nii kõrda. Ma ei saa nii kõrda. Ma ei saa nii palju mu ringi aega oli? 44 sekundit. 44.992. 2 sekundit kaotasin. Ah.